Менің есімім Арнат Қайратұлы. Мен халыққа еңбек ету үшін мемлекеттік қызметке жас маман болып орналастым. Өсудің әрбір сатысынан өтіп, департамент басшысының орынбасары қызметіне тағайындалдым. Бұл басшылардың маған артқан сенімі, әрі халық алдындағы жауапкершілігім деп білем. Мынандай кең, сәні мен салтанаты келіскен жұмыс орны менің тынысымды тарылтады. Халықпен бірге болуым керек. Менің өмірдегі ұстанымым ашықтық, әділдік, парасаттылық. Сондықтан да халықпен тығыз жұмыс істеу, жақын болу әрбір әріптесімнің парызы деп білем. Біздің міндет халыққа қызмет.